أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كسر ويكسر وبدل الآبدين والدهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Awal sekat 20. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Tuhan seluruh sekalian alam, dengan puji-pujian yang melengkapi akan segala nikmatnya, lagi menarik akan kelebihan pemberiannya. Di sini satu pelajaran kepada kita umat Islam, supaya kita selalu mengingat akan kebaikan Allah kepada kita, untuk kita memuji kepadanya dan bersyukur kepadanya. Apabila kita mengingatkan kebaikan Allah dan kita memuji dan bersyukur kepada Allah, pasti segala nikmat-nikmat Allah, yang kecil dan yang besar, semuanya akan diserahkan Allah kepada kita. Tidak ada satupun nikmat daripada Allah yang disimpannya. Semuanya lengkap diserahkannya kepada hamba yang sudah Islam dan beriman serta pintar untuk berterima kasih kepada Allah. Atau secara ringkas, apabila orang selalu rancak membaca Alhamdulillah, orang itu akan dilengkapi segala nikmat, dan nikmat yang belum ada akan diadakan Tuhan kepadanya. Yang sudah ada ditetapkan, yang belum ada diserahkan. Luar biasa. Hanya satu kewajiban yang dilaksanakan, yaitu bersyukur kepada Allah. Sebaliknya, apabila manusia lupa akan kebaikan Allah terhadap dirinya dan tidak akan mensyukuri akan nikmat Allah, maka nikmat yang ada itu diambil semuanya oleh Allah, dan yang belum ada dijauhkan sejauh-jauhnya oleh Allah. Negara yang isinya mendapat nikmat kemerdekaan, setiap kemerdekaan namanya merdeka, segala-galanya nyaman. Tidak ada orang yang merdeka tidak nyaman, tidak ada. Bagi negara yang mensyukuri akan nikmat kemerdekaan, maka yang asalnya Indonesia, maka ditambah lagi kekuasaannya mencapai kepada negara lain. Artinya bisikawan daripada negara lain. Misalnya negara apa katakanlah. Jadi asalnya sendirian Indonesia, sekarang ada bisikawan karena ditambah Tuhan nikmatnya. Dan apapun kenyamanan yang sudah di dalam negara ini kada dicabut Tuhan. Bahkan negara yang lain kenyamanannya diunjuk Tuhan ke Indonesia. Itulah apabila Indonesia bersyukur kepada Allah atas nikmat kemerdekaan. Sebaliknya, apabila Indonesia tidak ingat akan nikmat Allah, tidak bersyukur akan nikmat Allah, negaranya sendiri sudah kacung kacung, dan negara lain akan menyasar kayak kita. Maksudnya akan menyengsarakan kita. Kita sudah sengsara, orang lain menambah sengsara lagi. Hanya satu kesalahan, tidak bisa bersyukur kepada Allah. Kalau sudah negara kita seperti itu, maka yang penting adalah diri kita dan rumah tangga kita. Jangan sampai rumah tangga kita yang kurangnya 5 orang atau 4 orang itu terjadi sebagaimana negara. Jadi kita ambil yang kecil, udah, walau negara udah keadaannya begini, rumah tangga kita jangan seperti itu. Rumah tangga kita jadikan rumah tangga yang pandai bersyukur kepada Allah, supaya kita tetap nikmat dalam rumah tangga itu. Bahkan yang di sebelah nikmatnya meluncur ke rumah kita. Jadi kita senang dan bertambah senang, karena semuanya milik Allah. Allah mau menetapkan, Allah mau mengambil, yang lain diserahkan kepada kita. Mau apa? La mani alima a'taita wa la mu'tin wa la radda lima qadaita wa yang qaul jadil min jadil. Ya, semoga Allah Subhanahu wa taala membimbing akan kita dengan berkat Nabi kita yang paling dicintainya Rasulullah SAW ke jalan syukur akan Allah Subhanahu
membawa dulu rumah tangga kita supaya menjadi orang yang syukur. Kemudian kalau bisa kita membawa jiran kita supaya syukur. Kalau bisa lagi kita membawa kampung kita supaya jadi kampung yang bersyukur. Seterusnya sampai kepada daerah, sampai kepada provinsi, sampai kepada negara kalau bisa. Tapi mula-mulanya harus tahu dari mana? Dari mana? Dari diri sendiri dulu. Udah diri kita pandai bersyukur, barulah kewajiban kita, istri kita, baru anak kita, selesai. Diri kita, istri kita, anak kita, selesai. Kalau sudah ini menjadi orang yang pandai terima kasih, nikmat di rumah kita itu yang ada tetap, malah ditambah lagi nang balung ada di unjuk Tuhan lawan kita, terlihat dengan jelas. Kalau orang syukur kepada Allah bisi ayam 4, nang 4 ini tetap sekali nang di 3 rumah membariakan ayamnya lawan kita 2 dengan alasan krisis ekonomi kada kawa mau panik. Jadi ngarannya kita menjadi pengasuh ayam, bukan pengasuh manusia. Kan biasa kalau manusia itu bisi anak pada kawa maharagu diserahkan kepada ibu asuh. Ada ini ayam asuh. Kada kawa lagi ulun maharagu ayam jak. Kada kamu umpani ulun serahkan lawan kian aja. Napa lagi? Napa lagi? Ujian yang lain pulang ulun kada kawa lagi jar. Mau urus umpan. Ulun sibuk jadi umpan-umpan yang ada di rumah ulun bariakan lawan kian. Nah, kada batukar umpannya, ayam dibari orang, umpannya dibari orang, napa lagi? Dan seterusnya mendak bakandar kita jadi orang ahli muntong kan. Kita ini mahajatakan ahli pakai, maksudnya ahli mengamalkan, jangan hanya ahli omong. Makan kada perlu kita pandai, yang penting suap. Suap di antar maksud suap di sini ditaguk, bukan suap yang artinya nang jagar menyebabkan negara terlena aja. Terlena itu nyanyian lah. Umpat pada dendang pak, ayu ha. Napa pilihan lagunya terlena? Kita ulai ujar ayu ha. Terlena, oh aku terlena. Negara yang sudah hampir kesanda segala-galanya ini diakibatkan tidak bersyukur atas segala nikmat Allah, diantaranya kemerdekaan. Yang dahulu negara-negara lain takut kepada kita, sekarang negara lain itu menguasai kita dengan teknologinya, dengan ilmunya, dengan kepintarannya, dengan hartanya. Kita menjadi negara yang susah umpamanya, maka nang sugih mau utangi, nang sudah kada kawa bayar utang masih saja mau diutangi. Itu ngarannya kalimpatan pintar. Hidup yang penting, hai umat Rasulullah, makan cukup sederhana, utang sama sekali tidak ada. Itu luar biasa. Kalau udah makan cukup sederhana, utang tidak ada, itu nikmat paling besar. Di zaman Rasulullah SAW masih ada sahabat meninggal dunia, dikabarkan kepada Rasulullah di dalam masjid ada sudah mayat. Rasulullah SAW bersabda, tanya dulu mayat itu ada utang enggak? Dijawab oleh keluarganya ada utang. Kata Rasulullah, silahkan yang lain menyembahyangkan, saya tidak ikut menyembahyangkan. Rasulullah tidak mendoakan kepada orang-orang yang mati mengandung utang. Luar biasa. Sedangkan utang 1000 bayar 1000 boleh. Dalamkan itu ruginya.
Rasulullah tidak mendoakan kepada orang itu. Karena setiap orang yang terhutang pasti dia akan memberatkan kepada orang lain. Pertama yang diberatinya yang menghutangi. Kiamat menghutangi, berpikir nak nagih kan membaratakan ke orang lain. Ya kada. Nah, lamun patut ulang bapintaan kasih ke kemari duit hendak bayar utang. Nang ba utang abah, nang membayarinya anak cucu. Kenapa? Ngapa anak cucu sudah merasa nang ini abah bisa berutang aja, nang membayari unda berjual waluh di korkeng gesan bayar utang sidin. Utangnya pulang kada jaga unda, biasanya masuk kontong sidin. Ngapa ada anak buah pada serentak tengah malam berdoa, ya Allah, abah ulun mati akan jadikan kuku. Siapa-siapa abah nang mengzalim anaknya, maka si anak doanya langsung diterima Allah. Sebab si anak kena zalim, abahnya nang mengzalim. Rasulullah bersabda, da'watul madlum mustajabatun walau kanat min kafirin. Bermula orang yang dizalim seperti anak tadi, dizalim abahnya, apabila anak berdoa kepada Allah minta balasan, maka langsung dibalas Allah walaupun anaknya itu kafir. Jangan berani-berani menzalim orang. Jangan berani-berani membunguli orang, menipu orang. Jangan wani-wani menyalahi janji lawan orang. Janji hendak menolong, membantu orang. Sekalinya kada terlihat membantu menolong. Malah orang yang asal-asal menolongnya dihingiknya. Dolim babanara. Berjanji pulang dengan nama Allah. Saya akan melaksanakan tugas saya selaku anak dengan tulus ikhlas karena Allah Ta'ala tidak menerima sogok kapal suap dan sebagainya lamun sedikit. Bisa kalinya, ya Allah, kada penyupan, kada pemalu lagi. Samut yang tahu nang inya itu apa? Korupsi. Samut ya tahu. Apalagi manusia kada ada supan, kada ada malu, kada ada takutan lawan Allah Ta'ala. Lamun Allah Ta'ala kada ditakutani, siapa lagi yang ditakutani? Jadi yang penting lawan kita adalah rumah tangga. Aku diwasiati guruku ini kalau kawar robah keadaan negara nyawa menjadi ahli sunnah wal jamaah. Kalau nyawa kada sanggup, maka provinsi nyawa aja Kalimantan Selatan. Kalau ada kawa jua provinsi Kalimantan Selatan dijadikan ahli sunnah wal jamaah, maka adalah daerah nyawa Martapura. Kalau ada kawa jua, maka kampung nyawa. Lamun kampung kada kawa jua, banyak yang kada katujuan seorang jua, maka jiran nyawa. Jiran kada jua, keluarga nyawa. Keluarga kada jua, sarumahan nyawa. Sarumahan kada mau jua, nyawa sorongan barang itu terakhir. Mata supaya ahlus sunnah wal jamaah, kuping supaya ahlus sunnah wal jamaah, lidah ahlus sunnah wal jamaah. Macam apa lidah ahlus sunnah wal jamaah? Lawan baca Fatihahnya mustaqim. Kada ahlus sunnah wal jamaah lidahnya. Macam apa kita seorang pendatang? Misalnya ulun ke hulu sungai, sekali sampai di hulu sungai ulun jadi imam di masjid sana. Padahal ulun ulang Martapura. Macam apa ahlus sunnahnya? Ahlus sunnah itu jangan sampai orang pendatang jadi kepala di kampung kurang. Istilah sekarang itu nang jadi pemimpin itu putra daerah. Jangan putri tikus. Ada yang hebat lagi, pelit tikus. Pelit tikus, bukan politikus. Pelit tikus. Mana sudah tikus, pelit pulang. Putra daerah. Rasulullah SAW menyampaikan Al-Quran di dalam surah Taubah, kalau kada khilaf bunyinya. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين
yatafaqahu fid din wal yunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahlamun. Hendaklah setiap golongan mengirim sebahagian daripada mereka itu ke luar negeri untuk menuntut ilmu. Hikmatnya sudah dapat ilmu, kembali kepada negeri aslinya, balik ke kampungnya, pulang kampung. Untuk apa? Untuk menyampaikan ilmu yang dikaji di luar negeri tadi kepada orang kampungnya, supaya orang kampung kembali kepada jalan kebenaran. Paham? Rasulullah menjelaskan, ya ahlal Yaman, Yamanakum, hai orang ahli Yaman, kembalilah ke Yaman. Jadi orang-orang yang asing dikembalikan kepada asal mulanya. Walaupun di Madinah itu inya nuntut ilmu, udah alim disuruh balik ke masing-masing negaranya untuk menyebarkan agama. Paham? Nah, kesimpulan dari ayat dan hadis ini, hendaklah kita yang pendatang jadi makmum, jangan si pendatang yang menjadi imam. Kalau si pendatang menjadi imam, itu ada di dalam ayat Quran. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillatan wa kadzalika yaf'alun. Setiap orang-orang yang sifatnya seperti raja atau takabur, tatkala mereka itu datang ke satu kampung yang lain dari kampungnya, maksudnya lain dari daerahnya, tatkala orang daerah lain masuk ke daerah yang lain, apa kerjanya orang-orang pendatang yang sombong? Afsaduha, dia merusak keadaan-keadaan yang di daerah itu dirobahnya. Merubah keadaan yang di daerah orang berarti menghina lawan orang-orang yang di daerah itu. Berarti merasa inya itu sanggup memperbaiki, berarti memadahkan daerah itu kurang baik. Paham kan? Apalagi berucap, karena martapurah anak udah rusak, udah hancur. Ya Allah, seorang orang mana Allah Ta'ala saksinya malaikat menulis sombong babana. Seorang orang mana datang di mana ini banyak yang sudah terlanggar masalah ini. Banyak terlanggar yang kayak ini. Almarhum Habib Ahmad bin Muhammad bangsanya itu yang di Semarang itu. Habib Ahmad bin Muhammad, kaliingat halnya Segap, Habib Ahmad bin Muhammad As-Segap, Semarang. Beliau pada ketika dahulu itu menakuni lawan aku. Ujar sidin nyawa membaca kitab kenapa? Ujarku Irsyadul Ibad waktu itu. Ujar sidin bagus. Kena undang malajari nyawa Irsyadul Qulub. Ujar sidin. Setahun aku burik di sini, apa-apa nang aku gawi setahunan, kemudian kembali lagi ke sana, terdapat sidin, dibaca sidin, sondar ada laporan aku sedikit. Semua tingkah lakuku setahunan itu dibaca sidin. Habib Ahmad bin Muhammad. Kemudian sidin duduk seromanan di teres di Jakarta, di rumah Haji Abdul Qadir. Pulang kita Martapura juga. Baik itu lalu sidin berkio aku duduk di parak jamban seromanan ma umat. Zen ya sidin. Nya Arab tuh pada Zen ini menyambat aku di mana aja mesti Zen. Untung juga Zen lah, ya kanya jim ya sidin. Robak awal hantu. Jin dan jun lebek ya Pak. Kemari datang ya. Datang situ. Alam Nasrah sudah turun enggak? Udah bah.
Kenapa kamu suka ngelamun? Kalau udah turun alam nasrah, nggak usah ngelamun lagi, percuma. Diom ya. Zen, semen mana? Cari dia, julak. Ada dalam kamar, kada guring lagi julak, cerewet mati sini. Ada panggil, ya, lak, apa nama? Tuh Habib Ahmad berkiok keluar julak. Bakal luar seman berdiam dulu. Saksikan Zaini ini anak saya dunia dan akhirat. Wa ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Baca habis itu Badruddin mana? Cari pulang. Guring bib tidur rogot. Bangunin. Bahasa orang sana bangunin. Namun kita sidilah ngenen. Dibangunkan Guru Badruddin bangun. Apa kabar Zaini? Tuh Habib Ahmad menyobiat. Bangunnya ribet, ngaran orang lambat bangunnya dikit. Datangnya situ Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Badruddin, Zaini, kamu dan Seman jadi saksinya. Zaini bin Abdul Ghani anak saya dunia dan akhirat. Wa ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Baca pulang udah. Ayo masing-masing gitu. Masing-masing pulang udah. Ayo aku nih boleh ke kamar aku juga julak, ke kamar julak juga ajibat ke kamar gulibat juga habis ya. Limbah itu ini Kemis malamnya Jumat siap sudah. Aku ini bersiap sudah dalail sudah siap. Malam Jumat burda malam Jumat. Sekalinya limbahnya para azan maghrib. Madi presiden lawan anak Haji Kadir namanya Ahmadi datang Madi siapkan mobil isi minyaknya jasa dan bahari minyak murah aja. Wah ini berapakah tahu? Jadi ujar orang wayah ini wali kada ada lagi di Indonesia. Ya kanya wali ada di Indonesia, minyak kada larang, listrik kada larang, telepon kada larang. Emangnya wali Allah Ta'ala berjual minyak? Kenapa dilibatkan? Si dilibatkan kumpang kampus mesti membayari listrik. Ngurang kasih carian, nang bacari jangan mau. Ayo ja kita bisi Allah Ta'ala. Lamun kita merasa didolim kurang, kita lapor lawan Allah Ta'ala aja. Saya umumkan kepada semua orang-orang yang di provinsi saya Kalimantan Selatan, stop, jangan ada yang bikin demo lagi. Kita hendaknya berdoa kepada Allah aja. Apa keadaan kita, lapor kepada Allah. Jangan kita merusak keadaan sesama manusia. Manusia la haula wala quwata. Menolong kada kawa, menyakiti kada kawa. Kita harus buka kepada nang mendatangkan sesuatu dan bisa menggantikan sesuatu. Hentikan demo-demo di Kalimantan Selatan. Tarapkan dan tingkatkan doa kita kepada Allah setiap tengah malam. Apa aja? Ya Allah, ulang kada panukar minyak. Lapor nantian murahkan harganya habis. Ini kada nang disalahkan Sumea nang kawalnya Su Ajrail teman-teman. Kan Sumea berjual minyak kalau aja. Inya lawan kita sama aja hamba Allah juga, kada badaya upaya juga, baik kita langsung kepada Allah. Matinya setiap apa yang terjadi kita yakin dari Allah, dan perubahannya kita yakin pun dari Allah juga. Jadi jangan mengurus yang di bawah, kita urus yang di atas. Paham lah? Nya orang kawin tuh mulai di atas juga mainnya dulu. Ya kalau dah di atas dulu, nah hanya mencari tangan. Ya karena dia kan dua kalau anu itu setelan
Mulai di atas dulu, hanya berturun ke bawah, urusuk pura-pura kada tahu. Ngalih mana? Kura-kura dalam perahu ini ngalih. Sudahkah aku sampaikan? Sebenarnya apabila ijtima aku tadi bujur, aku kada meyakini juga. Kalau ijtima aku tadi bujur dengan datuku kelampayan, maka itulah diantaranya kesan beliau. Harus Kalimantan Selatan jangan umpat-umpatan orang Barat demo. Ingatlah semua apa-apa kerjaan dari Allah dan merubahnya pun adalah Allah. Maka kembalilah kepada Allah semuanya. Nah itu. Kalau ijtima aku tadi bujur, berarti kada salah. Sebab aku kada wani menyatakan bujur dan kada wani menyatakan salah. Cuma dalil Nabi ada almar'u ma'man ahab. Siapa yang paling dikasihinya, maka di situ inya bertetap. Kalau ada kelampayan kasih lawan aku, maka silin tetap dikayah aku. Kalau memisah itu. Apalagi orang tua sudah mati itu bebas, tidak ada penyakit lagi. Cucunya nambah penyakitan siang malam ini, maka niscaya cucunya ini dielangi oleh datunya. Karena nang bagus, nang sehat, dielangi nang garing. Bukan nang garing, dielang kayak nang sehat. Itu ngarannya talipang. Tahu talipang? Ya tapaling. Ajaib orang nang kada baduit mau utang lawan nang baduit kan talipang. Ya kan, murid mau utang lawan guru kan tapaling. Jua sudah aman-aman aja di Kalimantan Selatan, kada ada demo, kada ada macam-macam, kada ada. Udah yakin bahwa semuanya pekerjaan sesuatu terbit dari Allah dan nang merubahnya hanya Allah, nang lain kada tahu. Setiap apa-apa yang kada kita senangi itu adalah sebagai artinya peringatan dari Allah. Peringatan dari Allah. Minyak larang peringatan. Listrik larang peringatan. Telepon larang peringatan. Peringatan. Bini wani peringatan. Mintuha kada maelangi peringatan. Peringatan apa? Bahwa kita salah langkah. Kenapa? Garang mau mengambil mintuhan nangka itu. Kenapa mau kawin lawan anak bini nangka itu? Kan kita nang salah. Kenapa jadi menunjuk DPR lawan bupatinya lawan gubernurnya nang kaya itu? Kan kita nang salah. Kalinya orang nang salah, seorang nang salah pilih. Kepilih durian bah ada. Ya kada, tapi durian nang bukan nang hebat. Kalau durian hebat, durian Bangkok. Tapi kita terpilih durian Bangkok. Bukan Bangkok, Bangkok. Salah kita. Salah kita. Tuhan kada salah. Wa ma ana bidzallamin lil 'abid. Saya tidak menzalim hamba saya, berarti hamba yang menzalim dirinya. Matinya sudah dipadahkan, teliti sebelum membeli. Kalau nak nukar durian diteliti dulu. Kalau pina duriannya itu kada sing lobangan tapi mantah. Sekalinya pak diluangi buritnya itu. Nah, lawan kapak meluangi ya tak ada kawa juga. Nah kalamun mantah dikarasi juga pulang mintuna. Sekalinya haram melacung duriannya karena mintuha nang lupa. Kada taliki milih durian. Apalagi nyata-nyata baluang duriannya baluang. Nyata bana di dalamnya ada. Ya Allah biha. Nyata-nyata ada celahnya, nyata-nyata ada aibnya. Kenapa jadi ditukari? Nang salah saurang. Jangan menyalahkan duriannya, jangan menyalahkan nang bajualan durian.
Nang berjual durian itu kasihan, menungguinya habis lilin hidupi pulang. Ya kalau ada gampangan johor asar kalau ingat sembahyang lagi sapalih aja bang, nang berjual durian kalau sembahyang sapalih. Ya kalau ngomong 100 kayak 90 nang kada sembahyang. Tapi nang menjual durian di situ di muka jalanan sekumpul, penyembah yang terus. Maka bau wirid benar. Bau wirid, maka lama tamah. Nah, cia aja. Nukar durian kapian ya. Nah, ujanna aja ada aja cile aja. Aja cile aja. Mudah-mudahan berkat yang mengaji payu durian ada gampangan ujar satpam pulang, mudahan jangan habis payu duriannya, jadi sisanya aku kena dibariakan tidur. Berdoa satpam, maaf pamlah nya biasa daripada dibawa burik duriannya buruk, baik diunjukkan satpam. Satpamnya pulang ingat-ingat kawan tuan guru, nang mana pina banyak ulatnya unjuk tuan guru. Nang penting lawan kita ini kebersihan kampung. Jadi kepada anak-anakku nang ditugaskan untuk membersihkan sampah menyampah, ikam hendaknya menjadi waliullah ta'ala. Waliullah ta'ala itu senang mengerjakan segala macam nang jaga menghinakan diri. Jangan malu-malu kita membersihkan sampah, walaupun kita sudah menuntut ilmu Ihya Ulumuddin. Mengamalkan Ihya Ulumuddin dengan tawadhu, jangan supan-supan kita membuangi sampah-sampah macam-macam. Jangan kerjalah dengan riang gembira membuangi sampah tadi. Sebab di sini tempat orang menuntut ilmu dan beribadah, maka kita berpahala benar memberasihi tempat ini. Pahamkah? Wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal 'akifin wa ruk'is sujud. Ya kakak ada yang jahat-jahat itu, nah kanang dibarasihi. Ya kakak ada sampah, nah kanang dibuang. Nah, itu. Nah, jadi lamun motor sampah sudah ada lagi rusak, nah, keluar akan motor nang hanyar-hanyar. Salah kapender kuning. Motor hanya bisi, motor sampah rusak, kada nang menggantinya. Di mana nama akun sampah, motornya rusak. Kan sudah ditukarkan motor gasan sampah, sudah ditukarkan motor gasan orang nang sakit dan mati ambulans. Nah, apalagi pemadam kebakaran sudah diurusakan lawan pemerintah pusat dan pemerintah kepala dan pemerintah lintuhut, sehingga dapat di sini pemadam nang ganal benar, sehingga kada terpakai karena jalan halus kada kau masuk. Nah, apalagi dilatih pulang anak cucu di sini cara-cara memadamkan kebakaran. Ada gampangan. Pak pertama kali latihan naik di atas pemadamnya gana. Bunyinya kan kayak itu, kalau kayak obat tinju aja telah sekalinya harus langgar tegangan listrik. Nah, malam. Nah, kalau kalihatkan tali listrik tahalang motor tinggi pada kena untung ikan nang ini tadi sudah dikinumi rasa. Orang minum rasa itu di air timbul. Kadang mati, kalau rasanya keluar dulu. Coba belanja muak rasa mati itu. Rasa apakah tahu? Cukup sudah kuburan ditukarakan. Di sini kuburan ditukarakan 10 juta. Guru nang nukarakan. Kemudian yang dalam regol tiap sebuah rumah 8 ikong. 8 kali 17. Itu nang cerita. Kemudian berhubung tanahnya labihan, maka kembali kepada nang asal menukar. Siapa nang dibuat sidin masuk, siapa nang kada. Jadi kada ada masalah jatah itu kada ada masalah. Ini apa?
bah abah tuh kada adil, si anu dibuat ke kubur sini, aku kada dibuat, maka aku anak cilin juga, anak angkat cilin juga, berarti abah kada adil. Mapa abah ini ngarannya ini bukan adil. Enak aja, mulai menabas siapa, nang berduti siapa, nang nuker siapa, regolnya nang bayar duit siapa, regol kuburan ada, nyaman aja berpandang macam-macam. Mati sudah dipadahkan, jangan menukar tanah rumah aja, nang permulaan ditukar tanah dasan kubur seorang sakula wargaan, supaya lamunnya mati kada lagi bakubur di lain. Utamakan kubur dulu sebelum rumah. Ini napa yuhibbuna dur wa yansawnal kubur. Mau utamakan tanah bangunan, ada ingat menukar tanah jaga pakuburan. Akhirnya ujar Nabi, hum bura'u minni wa ana bari'u minhum. Orang itu melepaskan diri dari aku pun berlepas diri daripadanya. Utamakan tanah kubur ditukar dulu. Kayak apa nukar tanah kubur dimulai di sini sampai ke sini, gasan sekolah wargaan. Limbah itu bahagian awal, di antaranya di dalam regol nang wasabiqunal awwalun minal muhajirin ini itu disiapkan sabaris muat 8 orang. Lamun sudah sebuah rumah ini nah dapat 8, dibuatinya 8 sudah. Kalau kabar lagi tuh masa pas sudah untuk 8 itu sabaris. Kalau kau mengajar lagi belum pulang dihiganya, nyaman aja, enak aja. Nah, apalagi sudah aku belak-belak kan ini bepandar udah. Karena apa banyak mana jamaah ditukarkan pulang di sana di ngarani muhibbin ngarannya. Aku nang menukarkan lawan 2 ikung bini Haji Abdul Karim dan anak buah silin semuanyaan dikumpulkan di Bukari, baakat dan pulang minta bagiakan warisannya sebab Tuji Karim ampun tanahnya mati bisi bini 2 anak banyak dibagiakannya semuanyaannya selesai minta itu berhubung seorang perlu jual duit dijual itu, nah lalu sekian panjang sekian lebar dijual lawan orang yang hendak bisi alkar di sana baujung sedikit. Kenapa jadi baujung? Hendak nukar nang lain ulang tambahannya sebab sahabat pada mungkin berkurang bertambah aja. Itulah usaha ikhtiar aku dipimpin guruku. Nah itu menyiapkan gasan kekawanan nang baulah rumah sini ada bisi alkah. Nah sekarang habis alkahnya sudah, biar kamu hendak menukar di sana kada ada lagi. Dahulu nang disuruh jaga di sana ada orang Jawa sikong, orang Amun Tayi sikong. Sekarang orang Amun Tayinya kada ada lagi, orang Jawa-nya kada ada lagi. Lalu kada ada nang maharagu menjaga di sana, maka oleh sebab itu kasihan orang nang bisi alkah di sana. Banyak diisi orang lain nang mati kada ketahuan. Ini nang berat tanamnya. Kenapa jadi bertanam di alkah orang? Maka setiap nang bisi alkah di sana ada surat tandainya bisi. Bahari diatur, nah nyawa anway tukang tabok di sana. Apabila ada orang membawa surat ini, berarti bujur miliknya. Diupah pulang, nah menunggu kuburan ini. Kada kegampangan, tak mulai kan. Wajah ini aku sudah parak bana mati sudah, jadi ketika kawan kakak itu lagi gawian. Cuma menyampaikan dengan montung aja, kada kona awaki lagi. Menduiti menduiti orang menjaga itu nama berasal kubur jaga kada kawal lagi sabuk aku wah ini duit perlu jaga bawa obat cuci darah dan lainnya. Jadi sudah juga uji Haji Awi tuhuk yang sudahnya ajawi tahu mana tuhuk yang limpat pada kemampuan sudah mengurus masyarakat ini Haji Awi. Jangan tapi enggak itu lagi pian Haji Awi kayak ini ini tahu mana Kang mulai dari kita mun rasa-rasanya ada ikhlas juga mengurus ini Kang. Ya kan duitnya ya awaknya pikirannya kada ikhlas juga. Cuma nyaman Kang kurang tak nyaman. Nang 17 buah rumah ada sudah sabaris 8 ikong. Jadi nyamannya ada nang mati buatnya situ tapi tinggal 8 aja.
Lamun sebuah rumah di dalam regolnya sebuah rumah orangnya bertiga, tiga kelompok, bebareng aja bertiga kan berempat kayaknya. Artinya 10, 20, 30, 40 sebuah rumah umpama kada begaduh itu. Pokoknya jatahnya hanya 8 ikon. Bisa. Lawan regolnya apaan? Asal usulnya mas sekali nang hutan lalu sini asal usulnya kada gampang. Nang bekerja keras siang malam taulikan utuh pandi itulah Haji Saidnya lawan dulah ajawi bertiga itu kan tak nang hutan abad di sini asalnya bertiga itu tak lalu jadi kampung kayak ini nah. Lalu Haji Awi ada kesalahannya diungkai-ungkai, dulah ada kesalahan diungkai-ungkai, utuh pandi ada kesalahan diungkai-ungkai. Allah Ta'ala apabila manusia tak kesalahan lawan kebagusannya ditimbang, apabila banyak nang bagus surga, ada manusia ini 1000 kebaikannya, 1 kesalahannya hilang nang 1000 manusia. Orang hendak melihat manusia itu nang kebaikannya berapa, kesalahannya berapa, kesalahannya itu berapa, kebujurannya berapa. Mun sama bujur lawan salah, surga itu Tuhan nang ngatur. Apalagi tak banyak nang bujur daripada nang kada bujurnya. Ini kada panas setahun hujan setitik. Kebaikan orang saling banyakkan. Mbak ada kesalahan sedikit aja, Mbak lalu aja di beot. Mun aku kada apa lagi ini kan insyaallah aja apa. Sebab tasbir sabran jamila umurku kada lawas lagi. Umur kada lawas lagi sudah. Mun dokter betakun ada keluhan apa? Kada ada Joko. Apabila berpadah keluhan, nangnya bertambah obat. Ya ka obat itu inya, nang membayar keren, seorang duitnya. Itu nang kayak itu dah sebahagian dokter kalau nyenyaan pang. Ini ada keluhan apa ada bisa sudah. Ini nggak berminggu-minggu sudah kada pengkabinan sakit kami kada ada. Bisa aku bawa dalam dokter, ada kami aja kok. Periksa aja OSG. Itu sudah kalau maka itu caranya prostat ya penyakit orang Tuhan tertutup pengamihan. Jadi di mapa akalnya kalau sudah nyata prostat itu kan diperiksa, nyata prostat di mapa dioperasi. Inyalah nang bayari pemeriksaan, inyalah bayar operasi. Sorong juga cucuk nebana. Kada mengatakan nih guru ini na badagang kada, bahuma kada apa kada. Kayak itulah sudah kada menghapus harik kita ketujuh. Coba rasakan ikan seminggu kada bakal mengenal apa rasanya. Kayak apa hari-hari sedangkan tugas tetap seminggu 3 kali, Sabtu, Kemis, Minggu, walaupun keadaan hari-hari rasa pecah merantang. Kenapa? Ini nak pulang pinggang nah ya esta ngarannya di pinggang ini marantan sama lawan bisul nang hendak mangkot nanah. Itu kestanya itu udah anu menyatu dengan 2 ginjal. Sudah. Luar angkasa sakitnya adalah tungging-tungging nak mencari nyaman. Apa? Sekulawargaan aku kan ada penyakit kista aku aja sih kok di bari Tuhan. Kista ini menurut dokter belum ada obatnya sebab belum diketahui penyebabnya. Dan ini mulai proses kejadian anak dalam parut beimbel penyakit kita. Ngarannya penyakit pembawaan, bukan pendatang lain pendatang. Udah. Bakantut kada mau juga darah udah 5 hari kasih kantut. Coba ikan pikirkan kada bakantut 5 hari nang kayak apa
untung beriga masih mau. Oh, ya. Ada jual lagi kantut ke atas. Padahal kayak inilah dipentingkan benar dengaran Rasulullah SAW itu membacakan kitab wa yu'allimuhumul kitab, Rasulullah wa yu'allimuhum al-kitab. Nang dipentingkan nang ini walaupun seorang nang kalau dokter memadakan istirahat saja sudah. Jawabanku nang jadi bu obat ini gasan meneruskan wa yu'allimuhumul kitab itu jadi bu obat. Ya kakak mau yu'allimuhumul kitab kada perlu bu obat lagi, lebih baik mati aja. Asalah, lebih baik kawin gitu. Ikam tahukah orang cuci darah? Orang cuci darah itu bisa ampih mengenai cuci darahnya. Penyebabnya salah satu dari 3. Pertama dinyatakan ampih cuci darah karena jantungnya sudah bengkak, pada kawal lagi dipakai mesin. Lamun dipakai mesin mati. Jadi dokter ampih kadusah cuci darah lagi. Nang kada paham kurang tuh baik penyakitnya kadinya bang, ada kawal lagi diobati lawan mesin, jantungnya bangkak, pecah jantungnya mati. Berarti dokter nang cuci darah memang memati. Inya indah mati orang, jadi inya kadusah lagi cuci darah, sebutin penyebab ampih. Nang kedua jadi ampih cuci darah tahu lah, karena darahnya itu tensinya turun. 60/50 misalnya, ada kalau dicuci lagi mati orang itu, jadi dinyatakan ampih cuci darah. Dianggap oleh orang lain kawa aja jar orang cuci darah baik penyakitnya, jadi kada lagi. Bukan karena itu. Nang ketiga jantungnya kuat, darahnya normal, kenapa jadi ampih? Duit kada mayu. Apa ikan? Duit kada mayu. Ulah warga kada menulungi, membayariakan. Kalau pang betatorokan keluarga kada. Kalau pang tetangga nang bisi motor banyak-banyak menulungi kada juga. Lima apa? Seorang diri limbahnya sehat, orang nang merabutakan kesehatannya. Limbahnya garing, dibiarakannya serongonan berusaha. Tapi ujarku tadi semuanya kejadian dari Allah nang merubah Allah juga. Oleh sebab itu kembalilah kepada Allah saja. Jangan memikirkan makhluk demikian, tersalahkan lawan makhluk, karena tamamai lawan makhluk. Padahal orangnya la yadur wa la yanfa juga. Lam yuharrik wa lam yusakkin juga orangnya. Matinya nyaman lawan Tuhan, lawan Tuhan nyaman benar. Apalagi Tuhan apabila kada dipintai sarek, apabila dipintai imung. Manusia apabila kada dipintai imung, apabila dipintai marangot. Jadi baik lawan Allah Ta'ala aja. Sedang-sedang aja lawan makhluk. Iya, jadi aku nih kada keluar lagi batis pada rumah, kecuali ke rumah sakit lawan kalanggar sini. Lain pada itu aku kada mau lagi batis berjalan. Langgar jaga membawa seorang ke surga. Rumah sakit gasan seorang awak kalanggar. Mbah cuci darah di rumah sakit awak kalanggar. Itu yang gunakan batis sudah. Nasi ikam pang dipadahkan sudah. Ini masanya di rumah aja, jangan tapi ketujuh berjalanan. Ini masanya sudah berdiam, jangan tapi ketujuh lagi berceramah. Sudah dipadahkan, ikamnya dipadahi sudah. Tapi ikamnya ketujuh berjalanan, ketujuh berceramah, ikamnya kada maasi ngarannya. Sudah dipadahkan, kalau tidak kada maasi lawan perguruan, anak setan. Sudah kalau? Nah orang mengajar mengenalkan itu anak setan. Teruskan jami.
Bupati sudah dipadahi, kepala Kodim sudah dipadahi, Kapolres sudah dipadahi, gubernur sudah dipadahi, wakil gubernur sudah dipadahi, kepala DPR sudah dipadahi. Mengaji agama, umpat kader di pengajian agama. Jangan waktu habis mengurus dunia aja, isi seminggu sekali, hari Minggu barang datang. Limbah asar sampai maghrib sudah, limbah maghrib bulek, sebab perkat tujuan orang pemulutan biar aja nang penting mengaji ini. Dokter-dokteran di kiau dibari macam-macam itu macam-macam supaya mengaji di sini lah. Mbah tugas kanyar datang, mbah ada tugas kan datang lagi udah. Ngalih banar kambing ini diurus, layak banar. Bukan mengaji lawan aku kadang nang dibaca kitab, berarti mengaji lawan nang mengarang kitab. Ya ke aku nang menyusun mengarangnya, boleh jadi mengaji lawan aku ngarangnya. Kita supaya ikhlas, yang maknanya tabari minal hauli wal quwwah, pakai kitab. Jadi kalau berkitab, berarti kita termasuk murid juga oleh yang mengarang kitab. Tidak ada merasa menggurui lawan orang. Si orang ini kan ada merasa berguru juga pulang, sama-sama gurunya kitab. Rata di situ, kada ada takabur, kada ada apa-apa, kada ada asal berkitab. Matinya Nabi Muhammad wa yu'allimuhumul kitab. Oleh sebab itu aku sampaikan lagi waktu istimak tadi rambutnya bujur istimakna, jangan ada lagi kawan-kawanku ini nang baca ramah tanpa kitab. Artinya menghendak juga baca kitab. Qala al-mu'allif rahimahullah, baca kitab. Jangan yang terhormat, yang terhormat, yang terhormat, yang terhormat. Jangan lagi sudah, apalagi kita itu bertablik berceramah itu bukan di masjid, bukan di surau, bukan di sekolahan, bukan di rumah, tetapi di tanah. Tanahnya itu pulang lapangan dasar orang main golok atau orang sepak bola. Hari ini mulai Beritu Putra main. Minta sembahyang hajat Beritu Putra lawan aku supaya menang. Guru nang garing disuruhnya mendoakan inya sepak bola cocok benar. Kadahapun dan doakan sebab jamaah selalu handap. Kasihan Datu Basirih, Habib Hamid Basirih itu nak ampun apa wilayah di Banjar, kasihan. Repot silin mengurus anak buah silin. Datu Kalhampayan mengurus Martapura ini repot juga. Wilayah masing-masing, kawalian itu kan masing-masing. Ini mengurus di sini, ini mengurus di sini, bagus tuh. Tapi nya berbagi nyaman aja. Kalau Banjar Habib Hamid ampun urusan Martapura, Datu Kalhampayan ampun urusan kita. Di mana di Martapura berarti kita termasuk naungan payung Datu Kalhampayan. Kenapa seorang nang benaung paharapnya, pak iyanya dari Kalhampayan. Inggan mana janggut lawan Usama aja sudah handap, janggut pada Usama bin Laden. Bersombong-sombong di kampung orang, di daerah orang, daerah Datu Kalhampayan ini tahukah? Baadat-adat nang Datu Kalhampayan. Inilah satu aja kalau kita mau memakainya, melihat akan kebaikan Allah lalu kita syukur, niscaya lengkap segala nikmat nang ada lawan Tuhan diunjuk lawan kita. Nang belum ada pun didatangkannya. Coba sugih dunia akhirat kalau orang menyatakan syukur kepada Allah. Jadi nang mana pina sakit-sakit hidup ini, jangankan ayam dibari orang, umpan dibari orang, ayam sorong diambil maling. Rahatan maharam, ayam rahatan maharam intalo, datang maling, inya orangnya kada syukur lawan Tuhan. Melihat maling, oh ayamnya ada, intalonya ada, diambilnya umanya, ditinggalinya surat. Sekarang ya umanya aku ambil. Lama anaknya kena ganal, aku ambil pulang. Selama inya belum ganal, haraduakan dulu. Wassalam, ujar maling.
kata. Amunnya kada syukur lawan Tuhan, wala in kafartum inna adabi la syadid. Mun kada syukur itu disiksa Tuhan, nang ada diambil, nang kada diunjuk sama sekali. Jadi saya rugi benar. Kada syukur lawan Tuhan. Jadi jangan menyalahkan guru, sorong jua nang kada bisa bersyukur lawan Tuhan, jadi kayak ini hidup sakitnya. Salawat yang akmal sempurna beserta sejahtera yang sempurna atas penghulu kita Nabi SAW dan atas sekalian keluarganya dan sekalian sahabatnya. Nah, kita yakin pula bahwasanya Nabi Muhammad SAW dan semua keluarga sidin, termasuk bini sidin, keluarga juga. Kemudian segala sahabat sidin, orang mana aja. Salman Farisi kan orang Paris. Ya kalau Paris itu apa ya ini kak Perancis. Ujar Nabi Salman minna ahlul bait. Bermula Salman ini pula warga unda. Nah, padahal orang Perancis. Kalau pang keturunan Sina Hasan Husain ada si Salman ini orang Perancis. Tapi ujar Nabi ahlul bait unda. Nah, jadi kedudukan ahlul bait itu pasti ada. Ketentuan orang ini ahlul bait pasti ada. Buktinya Salman dimasukkan kemari. Padahal kan ada turunan Hasan Husain radhiyallahu anhu. Segala sahabat Nabi minta segala. Ingatkan segalanya. Apabila sapalih sahabat Nabi, ngarannya mazhab Syiah. Syiah itu sapalih aja. Sayyidina Ali aja, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Abu Bakar dihinanya. Biasa Syiahnya ini kalau yang pakai kopiah hilang, surbannya hilang. Itu biasa. Hati-hati kamu tak. Lamun bakar kawinan, kada bamahar-maharan, kada basaksi-saksian, kada bawali-walian. Hati-hati benar, kita di Martapura ini sudah habis guru-gurunya nang tuha-tuha. Lamun masuk nang bumbuhan pendatang nang Syiah nih, lalu mungkin nang sugih-sugih dulu mendiamakan ke rumah inya guring. Mungkin pulang nang bisi anak bujang mengawinakan lawan inya. Padahal Syiah nang memadahkan ini Syiah dan Syiah ini jangan diumpati. Kada ada lagi orangnya nang menahan-nahanakan orang ngasul matian. Habib Anis Solo Daur juga masalah Syiahnya nih. Jakarta Abud juga masalah Syiahnya nih. Anda maka di sini kada abud-abud pangnya belum ada. Mudahan aja kan jangan sampai masuk. Itu nang jadi kita nih perlu bana mengaji nang ahlus sunnah wal jamaah, jangan sampai terumpat-umpat madhab nang sasat nang bid'ah itu. Tapi tadi sudah kita baca Fatihah, baca Yasin, baca surat Kamilah, bersama-sama lamun nang sarongonan sampai malam apa mamalakan. Aku minta ahlikil kafarah wal mubtadi'ah wal musyrikin wal zalimin wa dammir a'da'ad-din dan seterusnya itu. Masa orang banyak nak ini si kung-kung kada kabul aminnya. Apalagi nang mengaran amin banyak. Kita buka ke Tuhan aja sudah, kita lima belum, kita ini didolim orang segenap segi kita ini didolim orang. Jadi kita buka lawan Tuhan enggak mazlumun fantasir. Rabbi inni maghlubun fantasir. Kada perlu kita berdemo-demoan macam-macam, kada perlu kuriak awak disapui lawan macam-macam itu lawan ter lawan itu lawan ini pura-pura napa mati di dalam tanduan apa juga itu bini-bini laki-laki bertopeng bini-bini berdua bertopeng, bini-bini berdua duduk bertopeng nang sebutin topengnya Megawati, tulisannya di situ napa namanya anak raja dan apa namanya Putri Rajawati. Putri kan anak raja. Hamjahas nang sikungnya pulang. Jadi kisahnya Hamjahas dan apa? Raden Hamjahas dia.
datangnya ini ke seorang susah mana serawan berabi-rabi itu mendatangi lawan umalon abah mah hidup abahku dan ayahku aku maka amjam kemiskinan kada kau makan kada kau guring ke itu bademu di maka dia kasihan Hamjahas lawan apa lawan anak Megawati waktu menonton itu kada guring waktu menonton kan nya kau guring pang waktu nonton ada usah kalau Tuhan aja inya kada kawa juga mau obah kawalannya mau obah mun inya kawa mau obah bisa kudrat ngaranna inya mun nya kada bisa kudrat juga kada kita lawan Tuhan aja dan nang penting lawan kita nang salah tuh bukan orang kita kenapa jadi hakon balaki orang nang kaya itu hakonnya mun cakar laki kita menyakiti lawan bini kenapa jadi hakon balaki lawan nang menyakiti ya pilih lurus kada menyakiti menyamani aja talioy kada aku nang kada satujunya menyalahkan orang padahal yang sebenarnya sorong salah pilih nang dipilih itu orang sidik amanah tabligh patonah lain dari nang angkat ini jangan dipilih sudah disampaikan kenapa memilih nang manusia nang idik katana tabalik katana apa idik amanah tabalik katana orang sidik amanah tabalik patana inya kada idik amanah tabalik katana